Hallo a cháirde, is mis Gráinne mac Elwain agus seo Scéal an le. Ó Chrann go Crann. Bhí an tea fad fáú. Bhí gahra cura is tea I moscaí. Bhí brón nia. Bhí job nu a fáite ag dad. Bhí an chlán ag fágáil a máile faoin tuthe. Bhí siad ag dul hiag chat nua sa chathair. Dag ní is sláán ag bannaí linn sa siopa. Dag sí sláán ag gatainir scoil. Bhí drám amháin eile ar óir níos sláán a ágail acu. Na préchan, a chóní sa Crann cnó capal ag bon an gáirgin. Ba cháirde SCÉALTA ag nia na préchan sin. Nuair a bhíú aon rud a churas deá orthaí, is I maithigh na préchan a héú nia leis an scéala in sin dóibh. Thosaíodh na préchan ag cabaracht atrú hain, agus hiige nia gur ó trúí acu dí. Bhíú na préchan ag súgrú le nia fásta. Chaithidís madí buga a nua sa bhálach orthaí san airach, agus éad ag tógáil a gcuid neadatha. Ní a banana, a scartadís léhí, nuair a duilleadh sí ón scoil. Ach inis, bhí orthaí sláán a ágáil acu. Sláán agah a cháirde a dúirt sí. Ní eici mé a rís sibh. Sláán leat a drágar na préchan. Béidir gur bheca. Tháinig na préchan sa Crann cnó capal, nia agus a chlán ag imacht. Deitiil 3 fréchan a maithas an Crann. Bhí siad ag tríal ar an Crann uair, pís a bug suas an bóthir. Tá nia ag teacht a scart siad le préchan an Crann uair. Deitiil 3 fréchan a maithas an Crann uair. Bhí siad ag tríal ar an Crann darach, ar mhair an cric sa chéad bhaile eile. Tá nia ag teacht a scart siad le préchan an Crann darach. Deitiil 3 fréchan a maithas an Crann darach. Bhí siad ag tríal ar an Crann chéirthin in aca an tean caisleán. Tá nia ag teacht a scart siad le préchan an Crann chéirthin. Deitiil 3 fréchan a maith as an Crann chéirthin. Bhí siad ag tríal ar an Crann sicamór a bhí I ngáirgin an tí nua sa chathair. Tá nia ag teacht. Is mai sin a drágar na préchan sa Crann sicamór. Win nia agus a chlán an chathair a má. Bhí nia an uignach. Hí siar vinse in aca an Crann mór sicamór. Fáilte rót a nia, fáilte go dtí an chathair mhór, a sceart na préchan thuas sa Crann. Bhí glindar ar nia. Tháinig Íomh an ghaire orthaí. An rud Jerry a thula nia sular hit a callú orthaí ná cá gail na bréchan sa Crann sicamór a mí. Cág a dúirt siad. Colú sao a nia, colú sao. Maidín lá ar na mhárach deitiil 3 fréchan ón Crann sicamór go fada leis an Crann chéirthin in aca an tean caisleán. Tá nia ag socrú is tea a dúirt siad. Colua agus a thuúla siad an méid sin. Deitiil 3 fréchan ón Crann chéirthin go fada leis an Crann darach ar mhair an cric. Tá nia ag socrú is tea a dúirt siad. Láithreach bun, deitiil 3 fréchan ón Crann darach go fada leis an Crann uair ag taobh na haglaise. Tá nia ag socrú is tea a dúirt siad. Leis sin, deitiil 3 fréchan ón Crann uair go fada leis an Crann cnó capal ag bon an gáirgin I seanse nia. Tá nia ag socrú is tea a dúirt siad. Cág a drágar préchan an Crann cnó capal. Gur a míle maithige bhlig. Bhí clann eile ag bogu is tea I seanse nia. Bhí Larry, mac an tí, ag siúil thart faoin gáirgin. Ní ró sé sásta. Tháinig Larry préchan thuas sa Crann cnó capal. Nuair a déis sé lo, híl sé gur ón na préchan ag cágáil, rud éigean leis. Cág. Fáilte rót a Larry, fáilte rót a scart siad. Bhris Íomh an ghaire ar Larry. Béidir go méach an áit seo ceart go leor a híl sé. Aníthe sin, agus Larry ag dul a cáú, thula sin na préchan ag cagaí lo a mí sa Crann cnó capal. Cág a dúirt siad. Colú sao a Larry, colú sao.